Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we vnvm vchv̀ng rìe. Dèní nø Dvtan kàru 21 tot 1 ciq kèní 8 ciq taqò mvshǿl svng yv̀nglv́m waí. Cv́ngzàcè dvbúng gǿní Adam nvng Ewa níí shøtshú Edin kòwàng svng vlǿn bǿà ni kèní nø Gvrayí muqlàng shv́r rvgaq shv́r pánlv́m da nò we Gvray gvcvt tvrà wá dvgǿm lú ngò dang Dvtan kàru lv̀ngdø̀m tot ní í we 21 tot nvng 22 tot vdùng taq dvda nòe. Yalùng nø Esaya kàru 65 tot 17 ciq taq èyv̀ngnøng ngàí muqlàng shv́rrì nvng rvgaq shv́r tiqchv̀ng mvnlv́m íe. Vzv̀ng vl yà ngì rì svng nø dvdv́m gø màdvdvmshì lúng, nøt taq gø mvgùng ra wa shø̀n yà ngà kà svng dvhǿm daqò lùng kaq wa we íe. Ngà dø̀mkòng lap yv́ng dvcaqshaq hang nø vsvng tiq gǿí muqlàng shv́r rvgaq shv́r kadø shv́m lung we dvda mò dø vkà yà ngà we hang dvcvk ngò we íe. Adam Ewa níí Gvray kà mvtá yà ngà mvrà rvtnø tv́ngshaq byo dø gvzá vnvp dø Gvrayí pv́n yà ngà we muqlàng rì nvng rvgaq lùng nø Adam Ewa níí vlé yà ngà mvrà rvtnø Gvrayí vtv́ngshaq vnvp nø ngø̀r dø pv́n yà ngà we mùnggàng nø mvrà vdùng svng vjá yà ngì rvtnø we vdùng taq a lì we vsvng rì shvngbe gø dvmv́n nvngvt rì shvngbe gø dvbawaq rì shvngbe gø mvrà vdùng vjá yv̀ngshà nø Gvrayí mvtv́n we vhøm yv̀ngshà. Adam nvng Ewa níí Gvray kà mvtá yà ngò we mvrà rvtnø vsvng wa mvtaq rvgaq yachv̀ng taq vl pv̀n í dv́ngte svng vbamké yà ngà. Dvbawaq rì í dv́ngte svng gø vbamké yà ngà rvtnø puqnøn za nø rvlà pà dø rvlàe wa nø Roma shvri kàru 8 tot 22 ciq taq shø̀n yà ngà. Wervtnø dvbawaq rì shvngbeí gø dvgáni Gvray Gvsvngí muqlàng shv́r rvgaq shv́r pv́n daqò lùng svng mvrøt mvshvm nø ní vlǿ mò nø cāò we Roma shvri kàru 8 tot 19 ciq taq dvta nòe. Vsvng nø mvshìlv́m èpv́n yv̀ngshà we shìlv́m, ngǿlv́m, rvyùlv́m, svrǿnglv́m, nécì vlálv́m, mvjòrlv́m, zálv́m vhǿm vdu yv̀ngshà. Yalùng chvt taq dvtanò dø tiqdvchá nv̀mlat nv̀mpvng 1 tot kèní 3 tot taq bø̀n yà ngò we mvshǿl nø dvgáni nø bevm nø muqlàng anglí rì nvng rvgaq anglí chv̀ng nvng màbúng we muqlàng nvng rvgaq Gvrayí pv́n lú ngò we tvrà Dvtan kàru 21 tot nvng 22 tot vdùng taq dvta nòe. Nvmbat tiq lùng yà ngì muqlàng rì nvng rvgaq nv̀mlat pà nò we nø nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 1 tot 1 ciq taq shø̀ nò lùng. Dvtan kàru 21 tot 1 ciq taq nø muqlàng shv́r nvng rvgaq shv́r pv́n lú ngò we tvrà dvta nòe. Vní taq nø nv̀mlat nò mùnggàng taq nø nv̀m nvng shvlá chv̀ng ni pv́n yà ngà tvrà nv̀mpv́ng nv̀mlat kàru 1 tot 15 ciq taq dvta nò lùng. Dvtan kàru taq Gvrayí angshv́r mv́n daqò we muqlàng shv́r nvng rvgaq shv́r taq nø nv̀m gø zǿm mvdv̀ng lung we tvrà Dvtan kàru 21 tot 23 ciq taq shø̀ nòe. Vshø̀m taq nø nv̀mlat pv́n yà ngà we mùnggàng anglí lùng taq nø yaqdø̀ng nvng vyv́ng vl dø Gvrayí shvzǿng yà ngà tvrà Nvmlat Nvmpvng Kàru 1 tot 15 ciq taq shø̀ nò lùng nø, Dvtan Kàru 22 tot 5 ciq taq nø yaqdø̀ng gø màvl lùng wa nø shø̀ nòe. Vbì taq nø nvmuk dvra pvn yà ngà lùng gø Nvmlat Nvmpvng Kàru 1 tot 10 ciq taq shø̀ nò we muqlàng shvr rvgaq shvr taq nø nvmuk dvra gø zøm mvdv̀ng lùng màvl lùng wa tvrà Dvtan Kàru 21 tot 1 ciq taq tvta nòe. Pvngwà taq nø Gvrayí mvtv́n we nøngmaqí vhøm yv̀ngshà tvrà Nvmlat Nvmpvng Kàru 3 tot 14 ciq kèní 17 ciq vdùng taq shø̀ nò lùng. Dvtan Kàru 22 tot 3 ciq taq nø Gvrayí pán daqò we muqlàng shvr nvng rvgaq shvr taq nø mvtv́n we màvl lùng we tvrà tvta nòe. Tuq taq Adam Ewa ní Gvray kà mvtá yà ngà rvt nø shìlv́m ngǿlv́m bong yà ngì we tvrà Nvmlat Nvmpvng Kàru 3 tot 19 ciq taq tvta nò lùng nø shìlv́m màvl we mùnggàng Gvrayí pán lú ngò dang Dvtan Kàru 21 tot 4 ciq taq shø̀ nòe. Shvngøt taq nø Adam ní Ewa svng nø gùnshaq shǿngtø̀ng vl we kùngwàng yv́ng kèní lùng yà ngà tvrà Nvmlat Nvmpvng Kàru 3 tot 24 ciq taq dvta nòe. Welùng ra dvgáni Gvrayí pán daqò we muqlàng nvng rvgaq taq nø cv́ngzà cèrì dvpvt byó vtvng we nøtshø̀mlv́m dvbù shvwéshìlv́m í we Gvrayí nvmlat pán yà ngà we Edin kùwàng lvpat svng dvtvng lú ngò we tvrà Dvtan Kàru 22 tot 14 ciq taq shø̀ nòe. Shvt ciq taq nø mùnggàng anglí taq nø mvràí vcaq bǿà we mùnggàng í rvt nø zayv̀ng dvshàlv́m nvng yòrlv́m bong yàng lùng Nv̀mpv́ng Nvmlat Kàru 3 tot 17 ciq taq dvta nò lùng Gvrayí mv́nlv́m dá nò we muqlàng shvr nvng rvgaq shvr taq nø zayv̀ng dvshàlv́m nvng nécì vyǿlv́m màvl lung tvrà Dvtan Kàru 21 tot 4 ciq taq dvta nòe. Nvmvchvng rìé, nøngmaqò lǿmrà mvdø̀ng nø shìlv́m, ngǿlv́m, svrǿnglv́m, dvshàlv́m màvl we muqlàng nvng rvgaq shvr Gvray Gvsvngí èpán na daqì lùng svng nøngmaq gvzá nøt vlǿmshì nø càlv́m íe. Vnvm vchvng rìé, dvshàlv́m, ngǿlv́m, svrǿnglv́m, mvhøtlv́m angpv̀npv̀n vl we mùnggàng nø tiqnì nø nøngmaqí làng ráìe. Dvgáni dvciq lvpat dvshàlv́m, necì vyǿlv́m, mvhøtlv́m, svrǿnglv́m, mvjòrlv́m, zalv́m màvl we mùnggàng svng tiqnì tuqá mìe. Mùnggàng welùng nø Gvrayí dvgáni èpán na dáìe. Kristu rvcv́ng cèrìò vlǿmrà mvdø̀ng nø yalùng rvt íe. Dvshàì nìgø, ngǿlv́m vhø mì nìgø, mvhøtlv́m vhø mì nìgø, svrǿnglv́m vhø mì nìgø, tǿnshàì nø cáì we nø vlǿmrà yalùng rvt íe, vnvm vchvng rìé. Vzv̀ng kaq shø̀n bǿngà dø tiqdvchá vlǿmrà yalùng svng nø Tito shvrí kàru 2 tot 13 ciq taq English kàí nø Blessed Hope wa nø tø̄òe. Rvwàng kà taq nø yalùng nø ìshøt ìgv̀n lónlv́m nøt vlǿmrà wa leng yv̀ngshà í we ang mvshøl nø dvbù shvwéshìlv́m, nøtshø̀mlv́m vtvng nøngmaqí lón lú ngì we vlǿmrà svng tvnuò we kà íe. Wervt nø muqlàng shvr rvgaq shvr taq nø yadø ìshøt ìgv̀n pǿng we vlǿmrà nøt byolv́m, shvweshìlv́m, dvbùlv́m vlǿmrà Gvray Gvsvngí èpánà lú ngì lùng svng vlǿ mì nø shaqshaq wa zai lùng íe. Akvt nø 21 tot 1 ciq røng dakngòe. Wemèpvng nø muqlàng shv́r rvgaq shv́r svng ngàí yà ngòe. Pàdé íe wani muqlàng nv̀mlat lùng nvng rvgaq nv̀mlat lùng nø vleá mì. Nvmukdvrā gø wekvt kèní kukaq màvlá mì wa shø̀ nø yayv́ng wemèpvng wa kà nø 20 tot taq shø̀n bǿà rì mèpvng svng tvnuò we kà íe. Yayv́ng muqlàng shv́r wa kà nø nv̀mlat nv̀mpvng kàru 1 tot 1 ciq taq nv̀mlat nv̀mpvng taq gvrayí muqlàng rì nvng rvgaq pan yà ngà wa muqlàng rì wa kà plural muqlàng tiq lùng wa mø̀í dvní shø̀m lùng vl we dvtan yà ngà. Yalùng nø muqlàng nø vshø̀m dvtv̀ng vle wa kà dø shø̀ nò we kà íe. Muqlàng nv̀mlat dvtv̀ng nø nøngmaqí yà ngì dø sárì vlang dvtv̀ng. Muqlàng vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø kùrnip kùrtà nvng shvlá nv̀m vl dvtv̀ng svng tvnuòe. Ya dvtv̀ng nø solar system wa tø̄ò we nv̀m vseng taq mùnggàng dvgø̀ chv̀ng nø nv̀m chv̀ng gùrhø̀m tvríshì we dvtv̀ng svng tvnuòe. Muqlàng vshø̀m dvtv̀ng nø gvray vl dvtv̀ng í rá dø dvzv́r Poloí 2 Korintu kàru taq dvtan yà ngà. Muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa kà nø 2 Korintu shvri kàru 12 tot 2 ciq taq shø̀ nòe. We muqlàng vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø paradisu íe wa nø 4 ciq taq shø̀n yà ngà. Iwe gvrayí dvgá nì pán lú ngò we muqlàng shv́r nø tiq lùng wa í lùng dø shø̀ nòe. Wervt yaciq taq Grik kà taq nø muqlàng shv́r rì mø̀í dø muqlàng wa kà wa shø̀ nòe. Grik kà taq nø uranon wa kà la ngò nø muqlàng tiq lùng wa pán lú ngò lùng dvta nòe. Gvrayí dvgá nì pán lú ngò we mùnggàng taq nø nv̀m vseng wa we solar system gø màvl lùng. Akvt dèní lá nøngmaq a lì we solar system taq nø mùnggàng chv̀ng dvgø̀ chv̀ng vl we pàzí vdè rìí shø̀ nò nø háng gø dè mòe. Iwe werì gø gvrayí nø mvpán lú ngò lùng svng dvta nò dø yv́ngshìe. Pàwv́m wa nìnø gvrayí pán lú ngò we mùnggàng taq nø wedø lvngchá gø zøm mvdv̀ng lung, gálùng gø zøm mvdv̀ng lung, yaqdø̀ng gø zøm mvdv̀ng lung wa kà rvt nø gvrayí vrá pán lú ngò we muqlàng nvng mùnggàng taq nø màvl lung lùng dvta nò we í dø shvmé. Yadø solar system vl we mùnggàng nv̀m vseng taq mùnggàng chv̀ngrì tvríshì dø gvray gvsvng í pán yà ngà we mùnggàng lùng nø vlè vmé wa lùng dvta nò we kà í dø shvmé. Wekvt nø nvmukdvrā gø wekvt kèní kukaq màvlá mì wa shø̀ nò lùng nø mùngkà svrarìí pø̄ nò we mvmé pv̀n vle. Nvmlat dvtv̀ng nø mùngkà svrarìí yadø dvda mòe. Nvmukdvrā nø tì nø mùnggàng taq vbì wál kèní shø̀m wál nø tì íe. Bashoq rvgaq nø vbì wál kèní tiq wál wà íe. Mùnggàng taq nø tì wá té luq rvt nø pà jú màvl rvt nø mùnggàng angshv́r taq nø nvmukdvrā nø mvpán lú ngò lùng kaq wa dùe wa nø dvda mò we vle. Vrá mùngkà svrá tiqmaqí wa nìnø nvmukdvrā nø mvgvm màshvla lùng mvshv́l pvrá shànshér kàru taq lv́ng yà ngà rvt nø gvrayí pán lú ngò we muqlàng shv́r nvng rvgaq shv́r taq nø mvgvm màshvla we pvtot màlung yalùng svng tvnuò we mvshv́l pvrá kà íe wa nø shø̀ nòe. Pàwálv́m wa nìnø Esaya kàru 51 17 tot 2 ciq taq nø mvgv́m màshvla we vsvng rì kaq nø vjv́ngshì we shø̀m wá v́l mvsháò we nvmuk dvrā svng shvbung yà ngà. Vrá gvray kaq shvyǿ mò we nvng ang kaq ngv̀nshà pè zømnaq gø nvmuk dvrā kèní leshì lú ngì lùng. Tvtan kàru 13 tot 1 ciq taq tvtan yà ngà. Akvt vl we mùnggàng nø toshø̀n bǿngà dø tiqdvchá. Tékaq nø 71 yàkàìnóng nø tì íe. Nà wál lú ngò kvt nø tì nø vbì wál kèní vshø̀m wál nø tì nvmuk dvrā í dø tiqdvchá. Vbā rvgaq nø vbì wál kèní tiq wál rvzē wa íe. Wedø í rvt nø nvmuk dvrā nø akvt mèpvng gvrayí pán lú ngò we mùnggàng taq nø mvpán lú ngò nà íe. Yalùng svng tvnuò kà íe. Nvmuk dvrā gø màvlá mì wa kà nø yalùng svng tvnuò kà íe wa nø mùngkà svra té kà í dvda mòe. Akvt nø 2 ciq røng daq ngòe. Wekvt Yerusalem shvr wa we shànshér wa mà nø ang chø̀m pè dvpvt dvcøpshì we zvmì shv́rmè dø dvgø dang bǿà nø muqlàng gvray yv́ng kèní lashì daqì we svng ngàí yv̀ngòe. Wá shø̀nò kà nø dvgáni nøngmaq vlv́m wá mà Yerusalem shv́r nø muqlàng taqlap mø dvgø̀ò yv́ng kèní nøngmaq vlv́m dvpvt dvdvm vtiqlv́m kù rá lá daqò lùng dvta nò we kà í dø shvmé. Yerusalem shv́r nø shànshér we wamà tø̄òe. We wamà nø chø̀m pè dvpvt dvcøpshì we zvmì shv́rmè dø dvgø dang bǿà wa kà nø zvmì shv́rmè nø ang dø̀ngkù shvzǿngshìlv́m dvpvt dvgøshì lung kvt nø nvp vtvng í Pharasi. Gvrayí nøngmaq vlv́m pán lú ngò we mùnggàng angshv́r Yerusalem wamà shv́r gø nunggøp vkàí shøn mvtǿmshì dv́ngte vnvp nø ngø̀rpùng bàng vl lung we byó dang èshø̀ nò nìgø nunggøp vkàí shøn mvgǿmshì dv́ngte byó we v́l rà wamà nøngmaq dvpvt èpv́n nà lú ngì lùng dvta nò we kà íe. Shànshér kàru taq Yerusalem, Yerusalem wa kà nø kà shvbung gø í nø muqlàng mung nøngmaq dvciq lvpat vlv́m wamà dvpvt shvbung hàng mvshv́l pvrá kà íe. Yerusalem wamà lùng nø darì dvgvp Egypt mung taq vl yà ngì we Israel dvcì cèrìí vrú yà ngà we shvri kàru Tel El Amarna shvri kàru taq nø BC 1400 nøng dvgvp nø Urusalem wa nø tø̄ yà ngà. Urusalem wa kà nø mùngzø̀l we wamà wa kà íe wa shø̀ nòe. Welùng svng rá mèpvng nø Dawií Yebusi wa tǿò we Kanan vsvng rì yv́ng kèní tǿ lò nø Dawií we wamà nø Israel dvcì wamà gvdø̀m Yerusalem wamà wa we wamà wedø wa yà ngà. Yerusalem svng nø Zion wa gø tǿòe. Shànshér kàru taq Zion nvng Yerusalem nø tvliq tvle dvzv́ng kà taq lvng yà ngà. Wervt nø Yerusalem nvng Zion nø muqlàng taqlap dvgáni nøngmaq v̀llv́m wamà mvshv́l pvrá lv́ng yà ngà we bø̀ng ni íe. Wervt nø yàyv́ng shø̀ nò lùng nø Yerusalem shv́r wa we shànshér wamà nø ang chø̀mpè dvpvt dvcøpshì we rv̀ngzà shv́rmè dø dvgǿ dáng bǿà nø muqlàng taqlap kèní rá lá daqà we svng Yohaní shø̀ngrán taq yv̀ng yà ngà lùng svng wàe. Dvgáni nøngmaq vlvm wamà nø Yerusalem wamà shv́r welùng taq dvciq lvpat yòrlv́m ngǿlv́m màhø̄ mì dø svrǿnglv́m zàlv́m mvhøtlv́m nécì vyǿlv́m màhø̄ mì dø nøngmaq dvciq lvpat vlvm Gvray Gvsvngí dvgø̀ò we Yerusalem shv́r Gvray wamà nø dvgáni nøngmaq vlvm dvpvt dvgø̀ò yv́ng kèní rvgaq tø̀m svng lá daqò lùng svng dvtanò we kà í dø shvme wa nø mùngkà svra té kà í dvda mòe. Vzv̀ng shø̀n bǿshà dø tiqdvchá dèní lá vl we muqlàng anglí lùng nvng rvgaq anglí lùng nø tiqnv̀mshá Gvrayí cø̀ zǿ shvmá ngò weí muqlàng shv́r nì pán lú ngò lùng svng dvtanò we kà í dø shvme. Muqlàng kèní lá daqò we shànshér wamà Yerusalem angshv́r nø angchø̀m pè dvpvt dvcøp vdángshì shaq zvmì shv́r mè nvng shvbú ngò lùng nø kàshvbúng nø vdè èshúngshì we chø̀myòré mè nvng dø̀ngkù shèzǿngshìv́m kvt nø vtv́ngshaq nøtshø̀m nøtbyolv́m vl lung Parisi wamà welùng taq vlón bǿì rì shvngbe nø vtv́ngshaq nøtshø̀m nøtbyo we lónlv́m í lung we dvtanò we kà íe. Wedv́ngte byo we vl rà wamà lùng nø dvgáni nøngmaq dvpvt Gvrayí dvgø̀ò lùng lá daqòe. Nøngmaq shvngbe nø wamà welùng taq v̀lá mìe nvmchvng rìe. Akvt nø vshø̀m ciq røng dakngòe. Wemvdv̀mø koqkv́m róngtv̀ng kèní shaqmè tiq lùng ngàí tá ngòe. Shaqmè welùng nø Gvray v́lrà nø vsvng rì dvhø̀ í daqì nø ang nø angmaq nvng tiqdø vl nø angmaq gø ang bashà rì í lùnge. Gvray ang gúngni angmaq dvhø̀ vl nø angmaq Gvray washì lùnge wa shø̀ nòe. Koqkv́m róngtv̀ng kèní shaqmè tiq lùng ngàí tá ngòe wa kà wa shø̀ nò gø nø Gvray í vdùe wa nø dvdvmshìe. Pàm wani nø koqkv́m róngtv̀ng taq Gvray øpkv́ng róngtv̀ng taq rong we nø Gvray íe. Wemvdv̀mø Vkàng Yesu gø íe. Inìgø yaciq taq kà shø̀n gǿ nø Gvray í dø dvta nòe. Wegǿ shø̀n we kà nø ang nø shaqmèí vkiq nø kagǿ màgø shvngbeí talv́m dvpvt shaqmèí vkiq nø Gvray v́lrà nø vsvng rì dvhø̀ í daqì nø ang nø angmaq nvng tiqdø vl nø angmaq gø ang bashà í lùnge. Gvray ang gúngni angmaq dvhø̀ vl nø angmaq Gvray washì lùnge wa shø̀n yà ngà kà nø Lewi kàru 26 tot taq Israel dvcìcèrì kaq Gvray shø̀n yà ngà kà íe. Ya weyv́ng wedø shø̀ne wemvdv̀mø ngà v́lrà nø namaq dvhø̀ washìlv́m íe. Ngàí namaq svng mvngá lì. Ngà nø namaq dvhø̀ døng nø namaq Gvray washìlv́m íe. Namaq gø ngà bashà èí lúngnønge wa kà dø Gvrayí wá dvgøm daqò lùng dvta nò we kà íe. Yakà nø Lewi kàru 26 tot 11 ciq kèní 12 ciq taq shø̀ nòe. Yeremia kàru 31 tot 33 ciq taq gø, Ezekiel kàru 37 tot 27 ciq taq gø, Zekaria kàru 8 tot 8 ciq taq gø yakà shø̀ nòe. Darì dvgvp Israel dvcìcèrì Egypt mung kèní bv̀n lúngì we tvrà taq nø kagvp shvyat wà yà ngà, kagvp shvyat vdùng nø kagvp shøpdek gv̀l yà ngà, wezàng nø Gvray vl we mvshv́lpvra dvdot yà ngà. Israel dvcìcèrì nvng tiqdø bv̀n lúngì dvgvp gø Gvray nø angmaq nvng tiqdø vl we mvshv́lpvra kagvp shøpdek í yà ngì. Welùng dø tiqdvchá Solomoní Yerusalem wamà taq shànshér tø̀ng nø noqngø̀m tø̀ng nø vrvng dáng bǿà kvt nø shànshér vtv́ng dǿng wa dǿng nø gvray v́lrà dvdot yà ngà. Wervt nø gvray nø Israel dvcì cèrì nvng tiqdø vl we mvshv́lpvra shànshér vtv́ng dǿng Yerusalem noqngø̀m tø̀ng nø shànshér tø̀ng nø tø̄ò we tø̀ng nø taq wà yà ngà. Rvcí gvray nø wamà angshv́r Yerusalem shv́r taq gvray nø nøngmaq nvng tiqdø ang gúng ni vl lung lung svng tvnuò we kà íe. Iwe dvdvmlv́m nø gvrayí angshv́r mán lú ngò we mùnggàng nø dèní lá mùnggàng í dv̀ng wa neí yv́ngshì we wurí shop shvla we mùnggàng í lùnge ma wa nø dvdvmlv́m v̄le. Pàwálv́m wani gvray gø ang vdè ni we yv́ng v̄le v̄llv́m lùng svng shø̀n ò rvt nø tvné nøngmaq muqlàng kaq taqlap svng ngangá mì kvt nø muqlàng taqlap tuqá mì kvt nø nøngmaq nø pvlàcè gúng íá mì rvt dø tiqdvchá pvlàcè vnéí wa yv́ng shvla we mùnggàng taq v̄llv́m lùng svng wa má wa lùng nø nøngmaqí chvk mvsháì. Gvray gø weyv́ng ni v̄llv́m íe wa kà rvt nø gvray nø pvlàcè gúng í rvt nø nøngmaq nvng tiqdø vl nø ang nø nøngmaq angpè nøngmaq gvray washì lung kvt nø welùng nø pvlàcè mungdv̀n dèní lá nøngmaqí neí yà ngì we mùnggàng mungdv̀n mø̀í we mungdv̀n taq nøngmaq v̄llv́m lùng svng wa weí má wa dvdvmshìe í we kadø í lùng we nø nøngmaqí chvk mvsháì dvgá ni nøngmaq muqlàng taqlap gvrayí dvgø̀ò we wamà shv́r Yerusalem shv́r taq v̄lá mì kvt wa shá lú ngìe. Akvt nø bìciq røng dakngòe. Angmaq vne kèní necì shvngbe gø angí shøqà bøòe. Wekvt kèní kukaq shìlv́m lùng màvlá mì rvyùlv́m rv̀ngshv́ng wàlv́m nvng záyv̀ng gø wekvt kèní kukaq màvlá mì pàwálv́m wani vzv̀ngò rì nø vleá mì wae. Yakà nø Kristu rvcv́ngcèrì nøngmaq shvngbe dvpvt vtv́ngshaq dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m nøtbyolv́m vlǿmrà dv́nkà íe. Dèní nøngmaq a lì we mùnggàng nø mvràí vcaqké yà ngà we mùnggàng í rvt nø mvjòrlv́m dvshàlv́m nøtdvtlv́m mvhøtlv́m svrǿnglv́m zalv́m shvngbe í vhǿm vdùe. Iwe dvgá ni gvrayí pán lú ngò we mùnggàng taq nø yarì shvngbe vlev̄me wa lùng dvta nòe. Yayv́ng tv́ngshaq nøngmaq nøt shø̀mlv́m lùng nø angmaq vne kèní necì shvngbe gø angí shøqà bøòe wa kà nø muqlàng taqlap gø necì vyǿlv́m vl lung rvt nø welùng shøqà bøòe wa kà íe má wa vsvng tiqmaqí dvdvmòe. Iwe wedø wa kà mø̀í rvgaq tø̀mø nøngmaq dvshàì nø nøt yòrì nø vlá yv̀ngshà we necì shvngbe nø gvrayí nøngmaq svng dvbùlv́m èzí lùng necì vlá yv̀ngshà lùng gø shvngbe vna bøìe. Yalùng svng tvnuò kà íe. Muqlàng taqlap mø gø necì vyǿlv́m vl lung rvt angí necì èshøqà lúngì lùng svng wa we kà mø̀í. Rvgaq tø̀mø a lì dvgvp necì vlá yv̀ngshà rì dvshà mvhøt angpv́npv̀n vhøm yv̀ngshà rì shvngbe nø mùnggàng angshv́r muqlàng shv́r rvgaq shv́r taq nø màvl lung rvt nø werì shvngbe nø nøtní gvmà dvdvmshà werì shvngbe nø gvrayí nøngmaq svng nøt shèlø̀ mì lùng í shvmv́ng bǿò lùng svng dvta nò we kà íe nvmchvng rìe. Dv́ngshaq nøngmaq nøt shø̀mlv́m dø yayv́ng wekvt kèní kukaq shìlv́m lùng màvlá mì. Rvyùlv́m gø rv̀ngshv́ng wàlv́m gø wekvt nø záyv̀ng gø wekvt kèní kukaq pvt tot màlá mì màvl lúng wa dvta nò rvtnø nøngmaq mònggàng taq a lì dvgvp nøt dvshàlv́m gvzá vhø̄ mìe. Vsvng í màshùng màyó wá ra lòng tǿnshì ràìe. V́mlv́m aqlv́m lamí mèpǿ nì rvt dvshàì lùng tǿnshì ràìe. Záyv̀ng zøtná vnā angpv̀npv̀n vhǿ mì rvt tǿnshì ràìe. Wedá ngì nø svrǿ ngì nø shìlv́m lùng tuq ràe. Nøngmaq shìlv́m lùng nø mònggàng taq mvgv́m vtvng lùng íe. Shìlv́m lùng nø nøngmaq tvpvt vtvngshaq mvgv́m vtvng í we nø nøngmaq shúngshàì we vpè vmè vkop vkàng vcì maq nvng shúngshì we tiqdv́ng tiqrvp vsvng rì dø nvng gø vkang vdù nø shúngshìlv́m boqrì nvng gø vkang vdù we yalùng nø vtvngshaq nøt yòrlv́m nøt dvtlv́m mònggàng taq nø hø mì we ínìgø dvgá ni gvrayí nøngmaq dvpvt èpán nà lú ngì we muqlàng shvr rvgaq shvr welùng taq nø pvt tot màvl lúng dvshàlv́m mvhøtlv́m necì vlálv́m shvngbe nø vleá mì wa shø̀ nò we íe. Nøngmaq nø wedø í we dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m mònggàng svng vlǿmshàì rvtnø Kristu rvcv́ng cèrì shvngbe nø shì ní høq dv́ng vrv̀m taq tø̄nshì rà lùng íe. Vchak vtvng we nø nøngmaq dø̀nzánlv́m kagǿ gø dvzaqshì ràe. Akvt rvgaq tø̀mø dvshàì lùng nvng dvgá ni nøngmaqí dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m lón lú ngì lùng nvng nø dvtung mvtø̄mshì wervtnø dvgá ni dvpvt vlǿmrà lùng dvpvt dvda mì taq sórí dvshá yv̀ng gø tø̄nshì ràe. Vnvm vchvng rìe. Akvt nø pvngwà ciq rølv́m íe. Koqkv́m róngtv̀ng mvdv̀m rong pèí èyv̀ngnøng vl we í dv́ngte shvngbe svng ngàí angshv́r wà ngòe wae. Vrá angí yalùng nàruò pàwálv́m wani kà yarì nø kv́mv́m daq nø dèng we kà íe. Èv̀le wa nø Yohan èrù yà ngà. Vl we í dv́ngte svng ngàí angshv́r wà ngòe wa kà nø Helini kàí kainos wa kà la ngò. Kainos wa kà nø ang wà vl pv̀n í we angshv́r svng tvnuò we kà íe. Wervtnø yaciq taq kèní dèda mò nìnø gvrayí mvn lú ngò we mònggàng nø akvt nøngmaq vl we mònggàng í we vshv́r lú ngò lùng svng wa we ang lvjø̀m dvta nò dø yv́ngshìe. Yayv́ng nø vl we í dv́ngte shvngbe ngàí angshv́r wà ngòe vl we í dv́ngte wa kà nø akvt nøngmaq vl we mònggàng taq vl pv̀n shvngbe nø angshv́r pvn lú ngò lùng. Mvràí vcaq we mònggàng mø̀í dø mònggàng angshv́r í lung lùng dvta nò we kà yayv́ng kainos wa kàí dvta nò we nø gvrayí nøngmaq vl we mònggàng nø tiqnv̀mshá vshv́r lú ngò lùng svng mvràí vcaq yà ngà we mònggàng svng mvràí màcaqkéò we mvrà màvl we mònggàng pv́n lú ngò lùng svng wa we íe. Wervtnø mònggàng welùng nø nøngmaq vlv́m mònggàng welùng nø mvràí màcaqkéò we mònggàng í rvtnø mvràí vcaqké ò rvt vhǿ mì we dvshà mvhøtlv́m ngǿlv́m yòrlv́m mvjòrlv́m svrǿnglv́m pvttot màlung we mònggàng angshv́r gvray gvsvng í ra vshv́r lú ngò lùng svng wa we ang lvjø̀m dvta nò dø shvme. Mòngkà svra té kaq í gø yadøni dvda mòe nvmchvng rìe. Vrá Yoda vsvng rìò kàru í we Jubeli kàru, 1 Enok kàru nvng dvgá mvmé buk taq gø gvrayí muqlàng shv́r nvng rvgaq shv́r svng pán lú ngò dvgvp nø muqlàng nvng rvgaq svng vshv́r lú ngòe. wà rū yà ngà. Yayv́ng Yoda vsvngrìò kàru taq vrū yà ngà lùng nvng ya Helini kà kainos wa kà ang wa vl pv̀n í we anglí mø̀í dø angshv́r wà lú ngò lùng svng dvta nò we kà yayv́ng lá ngòe. Wervtnø nøngmaq vlv́m mungdv̀n muqlàng shv́r rvgaq shv́r mø̀í nìnø Yerusalem wamà shv́r lùng nø angwà vl pv̀n nìí we mvràí màcaqkéò we mùnggàng muqlàng gø mvràí màcaqkéò we muqlàng nøngmaq vlv́m wamà gø mvràí màcaqkéò rvtnø dvshàlv́m nøt yòrlv́m rvyùlv́m svrǿnglv́m nécì vyǿlv́m shìlv́m màvl we mùnggàng gvrayí mv̀ngmv́n mv́n lú ngò lùng svng wa we kà yarì taqkèní nøngmaqí shàìe. Wekvt gvrayí Yohan svng yadø vl yà ngà. Vrá angí yalùng nàruò pàwálv́m wani kà yarì nø kv́mv́m daq nø dèng we kà íe wa shø̀ nò lùng nø gvray gvsvngí ngàí muqlàng shv́r rvgaq shv́r mán nòe wa lùng nø vwá wa dø shø̀n we kà mø̀í dèng we kà vlǿmv́m daq we kà íe. Angí shø̀ nò angí kà dvká ngò dø tiqdvshá angí wà lú ngò lùng svng tvnúò we kà íe. Wekà nø vlǿmv́m daqe dèng we kà íe. Yòm we kà mø̀í vyà we kà gø mø̀í vwá wa dø dvhúò we kà gø mø̀í wa lùng shànshér kàru yaciq taq dvta nòe. Nvmvchvng rìe. Angkvt nø 16 ciq røng daq ngòe. 21 tot 6 ciq. Angí rá ngà svng yadø èv̀le wá vdangá mì Alfa lùng gø Omega lùng gø angké dvbung nvng mvtú dvtøm gø ngà nì ǿngàe. Bál vsvng wegǿ kaq nø ngàí gønshaq tì angké bor yv́ng kèní dvpǿ màrøt màrøtshaq shaqlv́m íe. Wá vdangá mì wa kà nø gvrayí dá nò dø tiqdvjø̀ngjǿng wà daqò dang shø̀ nò we kà íe. Wá vdangá mì wa kà nø dèchà dø jø̀ngjǿng ni gvray gvsvngí wà daqò dang shøq dvta nò we kà íe. Wervt nø shànshér kàru taq gø wekvt nø kà dvtot kà taq gø vdangá mì bø̀ná mì wa lùng nø shìní mvbø̀n rarì dvpvt shø̀ nò rì shvngbe nø jø̀ngjǿng ni bø̀n daqe. Jø̀ngjǿng ni wà lú ngòe wa dvta nò we mvshv́lpvra kà íe. Wervt nø wá vdangá mì wa kà nø gvrayí shø̀ nò rì shvngbe muqlàng shv́r nvng rvgaq shv́r angí mv́nlv́m wàò lùng nø vdangá mì bø̀ná mì dø shø̀ nò lùng nø kadø í nø dèchà dø zikchaq dø jø̀ngjǿng ni gvrayí wà lú ngò lùng dvta nò we kà íe. Yalùng nø kà dvtot kà taq ang mvshv́lpvra lá ngò we kàrì íe. Yayv́ng Alfa lùng gø Omega lùng gø angké dvbung nvng mvtú dvtøm gø ngà nì ǿngàe wa kà nø Alfa nvng Omega wa kà svng nø angké dvbung nvng mvtú dvtøm gø ngà ǿngàe wa kàí pø̄ nòe. Alfa nø Heleni Grik kàru anggu chv̀ng nvmlat chv̀ng íe. Omega nø Grik kàru anggu chv̀ng lv̀ngdø̀m chv̀ng íe. Yayv́ng gvray shø̀n we kà nø gvray nø vl pv́ngshì we màvl pè í rvt nø pv́ngshì yv́ng kèní vle lv̀ngdø̀m høq wa we lvjø̀m mø̀í. Gvray nø kadvgvp gø vl dv̀ng wa pè í rvt nø shøqò we màvl, shì we màvl, vle mvzøn màvl rvt nø ang nø rvgaq nvmlat pán yà ngà ni kèní rvgaq vle yv́ng høq ínìgø gvray ang í we, angké dvbung í we dvta nò kà íe. Wervt nø gvray nø vle mvzøn màvl, shì we, shøqò we angni gø màvl, shìvm we, vlevm we angni gø màvl dø gvray nø kadvgvp gø cónshì dv̀ng wa pè í we dvta nò kà íe. Yayv́ng Alpha nvng Omega, Greek Heleni kà anggu chv̀ng nvmlat chv̀ng nvng Heleni kàru anggu chv̀ng lv̀ngdø̀m chv̀ng gø ngà ǿngàe wa kà í dvta nò we nø ang nø vlé mvcø̄n màvl, vlpv́ngshì we gø màvl, shìv́m we gø màvl dø nvmlat gvrayí rvgaq pv́n yà ngà dvgvp gø ang vl nø rvgaq angshv́r tvlé lú ngò dvgvp gø ang vl lung we kadvgvp ínìgø tiqdvciq cónshì pè gvray í we dvta nò we kà íe. Í we yayv́ng bál vsvng we gǿ kaq nø ngàí gùnshaq tì angké bor yv́ng kèní dvpø̀ màrøtshaqshaq lv́m íe wa kà nø shànshér kàru taq vsvng nøt mvcø̀n gvray kaq mvrøt lùng svng tvnuò we mvshv́lpvra kà íe. Yalùng nø Shvgòn Zàywà 42 tot 1 ciq taq gø, 36 tot 9 ciq taq gø, 63 tot 1 ciq taq gø, Esaya kàru 55 tot 1 ciq taq gø dvta nòe. Rvgaq tø̀m taq vl rì shvngbe nøtshø̀m mvká lùng svng gvrayí nøtshø̀m mvká dvzv́r lú ngò lùng svng wa we íe. Svngzàcè nøtshø̀m kálv́m lùng nø gvray nvng vzø̀m nø ngà angí zv́ngá yàng we lùng í rvt gvrayí wa svngzàcè nøt shø̀mká dvzv́r ló nòe. Yalùng dø tiqdvchá shvngø̀mré shaqré pè Augustine tø̄shì pè í gø yakà yadø shø̀n yà ngà. Vkàngpèé, nàí nø nà dvpvt nøngmaq svng èpán yv̀ngshà rvt nø nà dùngø nárshì mvló nì dv́ngte nøngmaq nøtshø̀m mvkáí wa shø̀n yà ngà. English kà taq nø yadø shø̀n nòe. Angí shø̀n yà ngà kà, Thou hast made us for thyself, O Lord, and our heart is restless until it finds its rest in thee. Wa nø shø̀n yà ngà. Yalùng svng wa we íe. Rvgaq tø̀mø nø kadv́ngte mvdaqì gø gø gø̀msòng ang yawv̀n vdaì nìgø byolv́m ang pánpàn í shvbyoshàì nìgø nøngmaq nøtshø̀m mvkáì. Nøngmaq nøtshø̀m mvkáì lùng nøtshø̀m dvzv́r lón we nø nøngmaq nøt mvcø̀n svng pán yà ngà pè gvray wa íe. Wervt nø yayv́ng ngàí gùnshaq tì angké bor yv́ng kèní dvpǿ màrøtshaqshaq lv́m íe. Wa kà nø nøngmaq nøtshø̀m mvkáì lùng rvgaq tø̀mø vpv̀n í dv́ngtèí gø nøtshø̀m mvkáì lùng nø gvrayí lv̀ngdø̀m ní taq nø nøtshø̀m ká we lón dèzv́r lú ngì lùng svng wa we íe. Dvpǿ màrøtshaqshaq lv́m íe wa kà nø gvrayí nøngmaq svng dvciq lvpat gùnshaq èzí daqshà lùng nø Jejúí dvpǿ màrøtshaq èzí yv̀ngshà lùng í dv̀ng wa gvrayí nøngmaq svng nøtshø̀m ká dvzv́rlv́m lùng gø Jejúí gvrayí nøngmaq svng èzí daqì lùng svng tvnuò we kà íe. Akvt nø 7 ciq røng dakngòe. Jòrv́m vsvng wegǿ nø yadv́ng pv̀n shvngbe zaqshøp vpvtlv́m í lùnge. Ngà nø ang gvray wángshø̀ng nø ang gø ngàcè í lùnge. Jòrv́m vsvng wa kà nø kv́mnøt tvrà taq kadv́ngte vrè ra nìgø shì yv́ng høq tǿnshì jòr gø svng wa we íe. Vrá rvgaq tø̀m dvløtlv́m rì kadv́ngte dvløtlv́m rìí kadv́ngte dvløt ra we ínìgø werìí angò kv́mnøt svng tén màdvzv́rshì gø kaq svng wa we íe. Dvciq lvpat dvpvt zaqshøp ìshøt ìgv̀n lónlv́m vsvng rì nø jòrv́m vsvng rì í we yaciq taq chaqdvp shø̀ nòe. Shvngø̀mré shvngøt lùng svng vrūò we shvri kàru taq gø gønshaq shøngtø̀ng taq kèní angshí cøqvm ló nò rì nø jòrv́m vsvng rì í we í lung we shø̀ nòe. Dvtan kàru 2 tot 15 ciq. Jòrv́mrì svng nø vní kvt wa kvt shì lù ngí zá dvzv́r mvlón lú ngò wa nø, 2 tot 11 ciq taq gø shø̀ nòe. Vrá jòrv́m vsvng kaq nø vmáshaq mánà tiqwál nvng lúngmòng tiqgø̀m zilv́m íe wa nø, Dvtan kàru 2 tot 17 ciq taq nø shø̀ nòe. Jòrv́m gǿ svng nø øplv́m vmíng vkv́ng zilv́m íe wa nø 2 tot 26 ciq taq shø̀ nòe. Jòrv́m gǿ bø̀ng nø gønshaq kàru buk taq kèní mvshøq àlv́m íe wa nø Dvtan kàru 3 tot 5 ciq taq shø̀ nòe. Jòrv́m gǿ svng nø shànshér tø̀ng nø dòlø̀m í dvzv́rlv́m íe wa nø gø shø̀ nòe. 3 tot 12 ciq. Vrá jòrv́m gǿ svng nø gvray nvng tiqdø koqkv́m róngtv̀ng taq ronglón dvzv́rlv́m íe wa nø 3 tot 2 ciq taq yadv́ng pv̀n dv́nnaò we kà v̄le. Ngà nø ang gvray wángshø̀ng nø ang gø ngàcè í lùnge wa kà wá dvgǿm daqò lùng kaq wa we íe. Dawi svng gø angcè Solomon dvpvt dv́nnaò nø ang nø ngàcè í lùnge vl yà ngà. 2 Samuel kàru 7 tot 14 ciq. Abraham svng dv́nna yà ngà dø kv́m vsvngrì shvngbeí gø gvray angcè dvdotna we lónì nø gvray nø nøngmaq vpè wáshì lung we vlǿmrà daié. Yalùng nø rvcv́ng cèrì shvngbe dvpvt dvbù nøtshø̀mlv́m lùng èyàìe. Yalùng svng tvnúò we kà íe nvmchvng rìe. Akvt nø 8 ciq røng dakngòe. Iwe svre nøt zvngrì nvng mvkv́mrì, nǿmtuqtuq vcaqrì nvng vsvng shvtrì, dvchap bv̀nlì wa rì nvng mv̀ndan wa rì, pvràháng noqrì nvng vyàrì shvngbe angmaq dvpvt vl rà nø vsor we gàn svmi tiqdøm vdùng taq yàòe wa shø̀ nòe. Yalùng nø vní kvt wa kvt shì lùng íe wa kàí kà dvtø̄ mòe. Yaciq taq nø jòrv́m vsvngrì nvng cǿmv́m vsvngrì kadø màbúng we dvtù ngò we kàrì vrúò we íe. Yayv́ng tà mò rì wàò vsvngrì nø gàn svmi tiqdøm svng gur bǿò vsvngrì í we dvta nòe. Nvmlat nø svre nøt zvngrì wa kà nø yarì nø kv́mnøt tvrà rvt vrè we vhømshì ra kvt shvt ra lùng svng mø̀í nìnø tvp ra lùng svng svre weí kv́mnøt tvrà taq kèní lángshì shìrì svng tvnúò we kà íe. Kv́mnøt tvrà rvt vrè we vhømshì ra kvt svre nø nøt tèn weí lángshìvm vsvng rì kaq tvnúò we kà íe. V́m yø̀ wun we kà shvbung pǿ nò lùng taq vkàng Yesuí gvray mòngkà rvt nø dvshà mvhøtlv́m mø̀íni dvkí vrè we bong lung kvt ang nø wela ngí ni vtv̀lv̀me wa nø Mati kàru 13 tot 21 ciq taq shø̀n yà ngà. Vní taq nø mvkv́m vsvngrì í we dvbù shv̀ngkà svng màtó vsvngrì kaq wae. Yesu svng vzv̀ng nø kv́m nø rvcv́ngcè wáshì yàng nìgø dvshàlv́m nvng vrèlv́m vhømshì ra kvt lángshìvm rì kaq nø mvkv́mrì mvdò taq vbá we yayv́ng dvta nòe. Vshø̀m taq nø nǿmtuqtuq vcaqrì wa kà nø Israel cèrì gvray vdá nìgø Israel dvcì cèrì nø gvray vdá nìgø Balpvrà svng vyuq yàng pà dø dvgá noqngø̀m tvràrì svng vyuq vsvngrì kaq nø nǿmtuqtuq vsvngrì, nǿmtuqtuq vcaqrì wa nø shànshér kàru taq tø̄òe. Darì Yohan nøngni la taq nø Roma dani svng noqlv́m shvnv́ng yà ngà rvt mvnoqkvt kèní nø shvt ra lùng svng svre nø kv́mnøt tvrà taq kèní lángshì mø̀í nìnø dani svng gø noq, Kristu svng gø noq warì nø yarì nø nǿm tuqtuq vsvng wa nø conò we shø̀nòe. Gvray mø̀í dø dvgá pv̀nrì svng noqò lùng nø gvray mørdv̀ng wa nø nǿm tuqtuq íe, nǿm tuqtuq conò we íe. Vbì taq nø vsvng shvtrì í we gvray rvcv́ng cèrì kaq vréshì nø shvt yà ngà vsvngrì kaq gø wàe. Í we vsvng kaq shvt jǿng nø mvshá nò we ínìgø vsvng kaq shvngóshìrì svng nø svng shvtshú wa nø conò we 1 Yohan shvri kàru 3 tot 15 ciq taq dvda nòe. Pvngwà taq nø dvchap bv̀nlì wàò rì í we lvngàré nvng svmaré dvchap rì svng gø wàe we mvdv̀m nø dèní Laban taq nø lvngàré dì daq ge wa tø̄ò rì svng gø mvmv́ng mvshèr we dvchap we conòe. We mvdv̀m nø svmaré dì daq lesbian dø í rì svng gø dvchap we gvrayí mvmá nò pv̀n wàò rvt nø yarì nø dvchap we conòe. We mvdv̀m shànshér kàru taq dvchap we wa kà nø gvray svng noqshì we tvrà taq nøt mvdøng rì vrv́m vrálv́m dvpvt angmaq nvng vzø̀m vzvplv́m dvpvt íe wa tvpeshì nø wedø gvray mvshúngshì pv̀n kv́mnøt tvrà nvng màbúng pv̀n svng vyuqrì cà nò rì nø dvchap vsvngrì wa nø tø̄òe. Vchuq taq nø mvndan warì í we shø̀nòe. Dvgòr mvndan wàò weí vsvng kaq yòmò we vsvngrì kaq wa we íe. Vrá mvndan warì wa kà taq nø dèní lá vsvng tiqmaq nø wurhàm yv́ngshì nvng wurhàm yv́ngā gǿ svng di nø dvgáni angò tvrà shá mvyø̄ rvt wedø wurhàm yv́ngshì lùng svng gø mvndan warì svng kv́m we mvndan warì taq dvbáshì we shànshér kàru taq nø conòe. Shvngøt taq nø pvrà noqò rì nø gvray mø̀í dø dvgá noqngø̀m tvrà svng noqò weí rvt nø yarì shvngbe nø mvmv́ng mvshèr we wàò vsvngrì wa nø shànshér kàru taq conòe. Vrá gvray svng shúngshìlv́m mvdv̀mø rvgaq tø̀m svng shúngshìrì gvray svng shúngshìlv́m tvle nø rvgaq tø̀mø byólv́m lùng svng shúngshìrì gø pvrà noq we conòe. Gvray kaq shúngshàì mvdv̀mø dvgá pv̀n svng té shúngshàì kvtkèní nø nøngmaq gø pvrà noqì we svng íshàe. Ye vshvt taq nø vyàrì nø mvdèng we kà shø̀n weí vsvng kaq yòmò vsvngrì kaq tvnúò we kà íe. Mvdv̀m yv́ng tàm bǿà we bv̀nlì wa vsvngrì shvngbe í lónlv́m mvtu nø vsor we gv̀n svmi tìdø̀m íe. Yarì nø ní kvt wa kvt shí rà we vsvngrì íe wa nø shànshér kàru taq shø̀nòe. Gvrayí pán lú ngò we muqlàng shvr rvgaq shvr taq nø ya dvgø̀ ciq taq tàm bøà vsvngrì tiq gǿ gø màlúng. Vsvng werì nø svmi tìdø̀m vsor we svmi tìdø̀m vdùng svng shvrøt bǿòe. Weyv́ng dvciq lvpat dvshàlv́m vhǿm lú ngòe. Yalùng nø ní kvt wa kvt shì lùng íe wa nø yayv́ng chaqdvp shø̀nòe nvmchvng rìe. Gvrayí pán lú ngò we muqlàng shvr nvng rvgaq shvr taq vl vsvngrì nø dvgø̀ ciq taq tàm bǿà we vshvt pv̀n mvgvm màshvla we wàò vsvngrì nø tiq gǿ gø weyv́ng nø mvgùng lung. Yayv́ng shø̀nò we bv̀nlì taq vbárì shvngbe dvpvt gvrayí dvgø̀ò we nø vsor we gàn svmi tìdøm íe wa nø shø̀nò rvt nø svre lvshap vgv́m dvtu we kà íe. Wervt nø yarì taq nøngmaq gø màbálv́m ní vrv̀m nøngmaq nø shvt ràe. Pv́n vshvt